Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Phon that pujoe keu syukur keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala nyang ka geubri seuhat badan, seuhat pikiran, sehingga uroe nyoe tanyoe ka troh nibak teumpat nyang seudeurhana nyoe. Meunan cit hana tuwoe geutanyoe tajunjungkan Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan beserta ulama-ulama nyang tanyoe cintai. Meulikot bak nyan, geutanyoe, alhamdulillah, uroe nyoe ka tapeuingat uroe keulahiran Nabi. Nabi tanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang jatuh bak uroe 12 Rabiul Awal 1443 Hijriah, buleuen di dunia 18 Desember 2021 di Aalborg, Denmark. Jadi, tanyoe sabe-sabe tameuseulaweuet keu Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi, hana teurasa, geutanyoe mandum uroe nyoe ka troh bak uroe tapeuingat keulahiran Nabi lom. Thon meugantoe thon, buleuen meugantoe buleuen, sehingga geutanyoe uroe nyoe ka tameuduek dalam inoe, ka tapeuingat uroe keulahiran Nabi. Dan uroe nyoe lôn akan lôn peugah padub-padub boh contoh teuntang Rasulullah. Nah, untuk aneuk miet, aneuk miet, nyoe cukup that peunteng geutanyoe. Geutanyoe uroe, Rasulullah adalah sidroe ureueng manusia lagèe geutanyoe cit. Geupajoh lembu cit, geupajoh makanan. Cuman Rasulullah na keulebihan. Keulebihan-keulebihan geubri keu Rasulullah. Sehingga geutanyoe harus tacontohi sebagai Rasulullah. Sikap-sikap gobnyan, perbuatan-perbuatan gobnyan, tanyoe harus jeuet keu saboh contoh untuk sebagai umat teuh. Toh contoh nyang harus takalon bak Rasulullah, le that contoh-contoh nyang harus geutanyoe tacontohi sebagai teuladan. Rasulullah na kheueh sidroe gurèe lèe, hama ilèe. Hama ilèe ibadah. Lèe. Rasulullah sidroe gurèe nyang geupeurunoe geutanyoe teuntang Islam, teuntang kiban tapeubuet agama Allah. Ka geupeurunoe geutanyoe kiban cara taudép lam dunia. Le that lom contoh-contoh laén nyang harus taikuti bak Rasulullah. Contoh laén lom, Rasulullah sidroe pengamat politik nyang hayeue. Ha? Diplomat. Diplomat nyang paleng hayeue Rasulullah. Jadi, peue-peue peukara nyang na bak Rasulullah, tanyoe harus tacontohi. Boleh tacontohi. Karena Rasulullah kheueh nyang peubleuet mata geutanyoe, sehingga geutanyoe ka tateupeue droe jinoe, ka tateu'oh kiban tapeubuet agama Allah. Nyan cukup that peunteng bagi geutanyoe. Aneuk miet, nyan cukup that peunteng. Meuseu meunyoe hero geutanyoe. Tanyoe harus tacontohi hero Rasulullah. Perbuatan Rasulullah. Peue nyang geupeubuet oleh Rasulullah. Peue geupakèk Rasulullah. Kiban gaya Rasulullah. Nyang paleng that tanyoe contohi. Miseue jih, Rasulullah geupakèk surban lagèe Teungku Denis. Tapakèk jih tanyoe. Rasulullah geupanyang janggot. Lagèe geupanyang janggot. Jadi, setiap gaya dan irama Rasulullah, tanyoe harus tacontohi mandum nyan. Beuh? Jadi, meulikot bak nyan, kaum mak, kaum ayah nyang meutuwah. Jadi, lam padub-padub uroe nyoe, lôn na lôn baca saboh artikel di Eropa cit, tapi ka lôn tuan hana teuingat pat teumpat nyan di Eropa. Jadi, na saboh kaum aneuk miet dari keuturonan Muslim, mak Muslim, yah Muslim. Jadi, dipeuduek lam saboh lokal. Watèe dipeuduek lam saboh lokal, ditanyong oleh guru. Ditanyong, soe Muhammad nyan, ditanyong. Siapa Rasulullah, ditanyong. Jadi, hana meusidroe, meusidroe. Meusidroe aneuk miet hana meuturi meusidroe pih soe Rasulullah nyan. Nyan di Eropa cit. Jadi, aci tabayang keudroe, nyoe sunggoh that seudeh meunyoe miseue generasi geutanyoe hana dituri Rasulullah. Memang cukup that, nauzubillah min zalik. Jadi, bèk roh tanyoe lagèe nyan. Jadi, dalam hal nyoe, lôn cok saboh keusimpulan bahwasan jih peureulèe that geutanyoe bak aneuk miet untuk tapeuturi Rasulullah. Tapeuturi keuluwarga-keuluwarga Rasulullah. Tapeuturi kiban Rasulullah geudeb. Kiban cita-cita Rasulullah. Sebab, apalagi meunyoe dalam buleuen Desember nyoe, khusus jih di Eropa, apalagi di Denmark lah pada umum jih, awaknyoe na diadakan lagèe miseue Yule ataupun Christmas. Jadi, dalam Yule nyan, awaknyan bak sikula, aneuk miet-aneuk miet nyoe sering dipeuleumah filem-filem dan cerita-cerita tentang Yule-man, tentang masalah dengan Yule. Jadi, pada kaitan jih, nyoe cukup that berefek kepada generasi dan aneuk miet geutanyoe. Sebab nyan kan ileumèe nyang peurunoe. Ileumèe, saboh ileumèe nyang peurunoe dalam bentuk pendidikan. Sehingga setiap ileumèe nyang dipeurunoe oleh awaknyan nyan diterapkan dalam pemikiran awaknyan, sehingga dipraktekkan dalam hari-hari, sehingga akan merusak akhlak bagi aneuk miet geutanyoe. Jadi, oleh bak nyan, geutanyoe sama-sama saling tabi saran, pendapat bahwasan jih peureulèe that keu aneuk miet geutanyoe untuk taceritakan permasalahan Rasulullah geutanyoe, cerita-cerita Nabi geutanyoe, cerita-cerita Rasulullah, kiban Rasulullah, soe nama Rasulullah, soe dan keluarga Rasulullah, dan sebagainya. Nyang peureulèe that geutanyoe cerita nyan. Sebab meunyoe takalon jinoe dalam beuet geutanyoe, dalam hal peubuet aktivitas geutanyoe nyoe, geutanyoe hanya sibuleuen dua goe meurumpok. Jadi nyan hana meumada untuk aneuk miet diterapkan ileumèe nyan. Nyan cukup sedikit bagi awaknyan nyan dibandingkan yang diterapkan, yang diterima bak sikula hari-hari. Jadi, alangkah göt jih geutanyoe, walaupun di rumoh, tacerita bak aneuk miet, tacerita bak aneuk teuh kiban cerita-cerita tentang Rasulullah. Harus that tacerita nyan, sebab nyan akan membantu awaknyan di dalam menerima yang dibi oleh bak sikula, sehingga nyang tacerita bak tanyoe. Jadi, na perpaduan dua boh awaknyan untuk disimiki. Meunyoe hanya mantong bak sikula, hanya nyang diterima bak sikula, nyan akan merusakkan bagi awaknyan. Tapi geutanyoe na cerita cit di rumoh tentang akhlak dan tentang kewajiban geutanyoe di dalam muslim. Nyan sunggoh that göt geutanyoe meunyoe na tacerita lagèe nyan bak aneuk miet di rumoh. Meulikot bak nyan, jinoe, aneuk miet geutanyoe jeuet takalon lom, kadang watèe uroe ijak bak, peue kheun, bak gereja keunan, kirke. Nyan cukup, jadi nyan cukup, awaknyan cukup that, tangkapan jih awaknyan cukup Kiban na cukup dianalisa aju bagah-bagah bahwasanya pelajaran nyan lagèe ka diteurimong di dalam pemikiran awaknyan. Jadi geutanyoe perlu tatangkiskan ata nyan. Perlu tahambatan, beuna hambatan-hambatan untuk tabi bimbingan di rumoh meulikot bak sikula nyan. Nyan peureulèe that-that tabi jaroe. Sebab meunyoe hana meunan, lagèe cerita lôn peugah meunoe-meunoe. Dan saboh kaum nyan, jangankan nyan, Rasulullah pih hana ituri lé. Nyan cukup that, cukup that, hana doa peugah pih meunyoe Rasulullah taituri. Jadi aci neubayangkan ukeue jih singoh generasi geutanyoe nyoe lahé, tinggai, udeb, rayeuk bak nanggroe nyang non muslim. Kiban ukeue singoh awaknyan harôh teurimong keuhidupan nyang lagèe nyoe, seudangkan geutanyoe hana tabi tangkisan-tangkisan nyang meulebihi lom nyang watèe na, watèe dan teumpat untuk aneuk miet nyoe. Jadi peureulèe that lom geutanyoe aneuk miet nyoe nyang ka hadir dalam aktivitas nyoe untuk tapeudisiplin. Walaupun buet nyoe hanya siat sagai, watèe jih masih hana jai, tapi disiplin cukup that peureulèe untuk supaya aneuk miet nyoe nyak beureukat dan nyak leubeh diteurimong lom ileumèe-ileumèe dalam aktivitas nyoe. Alèh nyan, ilôn pih hana panyang lôn bi mukadimah saran. Jadi selain bak nyan, teurimong gaséh cit keu ureueng droen mandum nyang ka trôh bak teumpat nyoe sehingga ka neupeurayeuk acara Maulid Nabi nyoe. Semoga geutanyoe beumeudapat syafaat dari Rasulullah mandum nyang trôh bak uroe nyoe. Amin. Likot bak nyan, ilôn pih, oh, tameudoa lé nyang bacut lah. Lôn ka tu'oh. Jadi untuk taakhiri, tatutupi dengan doa, doa bersama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. آمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. آمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا مسلمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا جنة مع الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين.